L'aigle royal. Fier et majestueux, je volais dans les cieux. D'une lignée royale, je tutoyais les dieux. Vraiment rien, non, vraiment, n'échappait à mes yeux. Moi, je n'étais pas de ceux qui rampaient sur la terre, s'affairant de leur mieux, ces pauvres vers de terre, ces fourmis, ces crétins qui trimaient du soir au matin pour quelques sous, pour presque rien. Pour trouver de quoi subsister, comme le dit une fable connue, alors que moi, j'étais comblé. Je brillais au-dessus des nues, et tout semblait me réussir. Je ne voyais rien pour ternir mon image en acier trempé que j'avais si bien façonné. M'affichant au bras des plus grands, ceux qui peuvent tout se payer, même la fantaisie insensée d'avoir un lion à leurs pieds. J'avais de l'argent plein les poches, du sexe en veux-tu en voilà, une femme fidèle et pas trop moche, une maîtresse attentionnée, peut-être un peu trop timorée. J'avais aussi quelques copains achetés à coups de pot de vin. Je ne me savais pas poser sur un piédestal bancal et qui pouvait me faire chuter, me faire quitter mon idéal et mon si précieux rang social. Je savais pas que j'aurais mal, qu'un jour j'irais beaucoup trop loin, que je franchirais la limite de ces paradis illicites d'où personne jamais ne revient. Je voyais les fourmis d'en bas qui s'affairaient et qui s'enlisaient. Je n'étais pas de ce monde-là. Chaque jour, je m'en félicitais. Alors, quand mon meilleur ami, le seul que j'avais sur la terre, un jour a craqué lui aussi quand il a mordu la poussière, j'ai eu si peur d'être comme lui. J'ai vu ce que je pouvais être. Je savais bien que cette nuit pour moi serait pire que l'enfer. J'ai quitté sa vie sans un mot, après avoir sauvé sa peau. Je n'ai jamais eu le courage de l'assister dans son naufrage. Et de voir le mien dans ses yeux, c'était vraiment trop dangereux. J'ai préféré tourner la page, même si depuis, il a la rage. J'ai continué à faire semblant, à piétiner ses sentiments et tout ce que j'avais redouté, auquel je voulais échapper, brisant cette belle amitié, à moi aussi, c'est arrivé. Je préfère me damner, pourtant, plutôt que d'avouer mes fautes. Tant pis, si j'en prends pour 20 ans, mon estime de moi est trop haute. Aujourd'hui, il n'y a que lui qui pourrait me tendre la main, le seul à savoir où j'en suis, à qui j'avouerai mon chagrin. Je sais qu'il le fera pour moi, j'en ai jamais vraiment douté. Il a ça de plus grand que moi, il a un cœur qui sait aimer.